Okay. Sile, tuzan caan tiang kan nunnak in hruai thlengtu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Tuzan Thuthangṭha kan sim dingmi cu Thuthangṭha ti tikah aw sual thu kan thuzirmi kan sunzom dingmi cu ziang ruangah Pathian thawn kan um tlang thei nawn lo, ziang ruangah Pathian thawn kan um tlang thei nawn lo timi thupi hmangin simnak kan nei ding. Genesis bung 1 cang 26 ka siar ta ding. Cun Bawipa Pathian in kanmah ih hmuihmel kengin kanmah bangnak nei in minung kan tuah pei uh. Khami te kha ka siar duhmi si la. Bawipa Pathian in kanmah ih hmuihmel kengin kanmah bangin milai kan tuah pei uh. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian kan zate hrangah thar in thlawn suah hram seh. Thlacamnak tawite ka nei ta ding. Kan Pathian, tuzan in hruai thlen ruangah kan lung in a hmin kan lo thangṭhat. Na thu zoh zirsal dingah timlam awknak kan nei. Thlarau Thianghlim in hruai hram aw. Ziang ruangah nangmah thawn kan um tlang thei nawn lo timi kan thei awk peng theinak dingah le nangmah thawn ziangtik hmanah um tlang thei nawn lo ding kan si zia khal kan thei feng ih Jesuh Khrih nangmah ih ruang ih Pa ih hnen thleng thei kan si zia khal kan thei feng theinak dingah Thlarau Thianghlim kan lak ih phuang suak cangvai ding zaangfah lo dil in rundamtu thosal Jesuh Khrih min thla kan cam kan pawngmi kan Pathian. Amen. Asile, ziang ruangah Pathian thawn kan um tlang thei nawn lo ti kan thupi a si. Thupi ih kan luh taktak hlanah rel ka duhmi cu Pathian in minung hi in sersiam tikah amah thawi kumkhua um tlang ding ih sersiammi kan si. Curuangah mitu Baibal kan siarmi Genesis bung 1 cang 26nak ah Bawipa Pathian in milai tuah thlang uh si, milai kan tuah ding, kanmah ih hmuihmel an keng ding ih kanmah vek an si ding a ti. Bawipa Pathian in minung hi ziang ruangah amah ih hmuihmel keng in sersiam, ziang ruangah amah vekin in sersiam kan ti asile, amah thawi um tlang thei dingah, amah thawi um tlang a duh ruangah a si tikah phanah rel ka duh. Pathian in minung hi in sersiam Eden dum ih ret ih tan men in tum lo. Pathian in a sersiammi minung hi a sersiammi minung thawi um tlang ding ih Pathian ih tumtahmi a si. Curuangah Pathian thawi um tlang thei dingah cun a pakhatnak kan thei dingmi cu a hmuihmel kan ken a ṭul. A pahnihnak ah Pathian hmuihmel kan kennak cu amah kan bangnak a si ti khal a fiang. Curuangah Pathian bangnak nei ding cun a hmuihmel kan ken a ṭul. Cun Pathian thawi um tlang thei ding cun amah kan bang a ṭul, a hmuihmel kan ken a ṭul tinak a si. Curuangah Pathian in amah thawi um tlang a duh ruangah amah ih hmuihmel keng in sersiam. Cu a hmuihmel kan ken tikah amah a bangnak kan nei tinak a si. Okay? Kan thei zo asile Pathian hmuihmel keng timi cu ziang a si timi kan zoh sal lala ding. Pathian hmuihmel keng timi cu ziang a si? Pathian hmuihmel kan kennak ah Pathian kan bangnak a si kan ti si khawh. Pathian bangnak thu hi minung tampi kan rel dan, kan sim dan a bang aw lo. Minung tampi cun thlarau kan nei tla Pathian kan bangnak a si an ti. Minung tampi in kut le ke, mit le ka le hnar kan nei tla Pathian kan bangnak a si an ti. Asinain kut le ke, mit le ka le hnar kan neih men hi Pathian kan bangnak, a hmuihmel kan kennak a si lo. Zawng khan in mit a nei Pathian hmuihmel a keng ti a um lo. Kut a nei Pathian hmuihmel a keng tinak a si lo. Curuangah Pathian hmuihmel kan ken hi amah kan bangnak a si ruangah Pathian hmuihmel kan kennak hi ziang a si timi kan zoh asile, Efesa bung 4 cang 24 kan zoh asile, Efesa bung 4 cang 24 kan zoh asile, Pathian hmuihmel keng ih tuahmi a dingmi le a thianghlimmi nan minung thar kha hruk uh, a ti. Kawl Baibal ahcun ဖြောင့်မတ်ခြင်း နှင့် သန့်ရှင်းခြင်း a ti. Pathian hmuihmel keng ih sersiammi dingfelnak le thianghlimnak a ti. Curuangah Pathian hmuihmel keng kan sinak cu dingfelnak le thianghlimnak a si. Curuangah Bawipa Pathian in milai cu amah ih hmuihmel keng in sersiam kan timi a rel duhmi cu amah vek ih dingfel, amah vek ih thianghlim in in sersiam tinak a si. Cuih dingfelnak le thianghlimnak cu Pathian kan bangnak a si fawn. Pathian bangnak ah ṭhanglian uh, zumtu mi piangthar pawl cu Pathian bangnak ah ṭhang deuhdeuh ding kan si timi a sullam cu mi piangthar pawl cun dingfelnak le thianghlimnak ih uar deuhdeuh ding kan si tinak a si. Zumtu pakhat in thianghlimnak a uar nasa ih, zumtu pakhat in dingfelnak ih a nunpi nasa si le Pathian bangnak a ṭhang nasa tinak si. Cun Pathian bang deuhdeuh na duh maw? Pathian bang deuhdeuh na duh le ṭongkam thiam a si lo. Pathian bang deuhdeuh na duh a si le thlacam thei a si lo. Pathian bang deuhdeuh na duh a si le kawhhran ih pumpek awk a si lo. Pathian bang deuhdeuh a duhtu cun thianghlimnak ngaina deuhdeuh seh. Cuih thianghlimnak cu lenglam thianghlimnak ethic men si loin sunglam thianghlimnak ngaina seh. Pathian bang a duh taktaktu cun dingfelnak ngaina seh. Dingfelnak ngainatu Pathian ṭihzah lo pakhat hman an um lo. Dingfelnak ngainatu dik lo tak ih sumpai la lut duh pakhat hman an um lo. Pathian cu a dingfel ih Pathian cu a thianghlim. Curuangah Pathian in milai cu amai muihmel keng a sersiam timi cu amah vek ih dingfel thianghlim a sersiam. Ziangruangah Pathian cu a dingfel a thianghlim tuk ruangah a si. A dingfel tukmi Pathian le a thianghlim tukmi Pathian thawi um tlang thei dingah cun dingfel le thianghlim ve a ṭul a si ti hi tuizan ah pakhatnak kan thei ning ka duh. Cuih dingfelnak thianghlimnak timi cu ka rel zo bangin, dingfelnak thianghlimnak timi cu lenglam nun ethic a si lo ka ti zo. Pathian ṭih cu sual huat a si a ti. Pathian ṭih cu sual huat a si. A hnuai ah ziang a ngan? Puarthaunak, cun porhawknak, cun mi hrokhrawl, puarthaunak, porhawknak, hrokhrawlnak hi Bawipa in a hua a ti a hnuai ah a pehmi cu. Bawipa ṭih cu sual huat a si a ti. A hnuai ah puarthaunak, porhawknak, hrokhrawlnak hi a hua a si ti kan hmu. Asile Bawipa, sorry, dingfelnak nun a neitu cun Pathian ṭihzah lo zohman an um lo. Pathian a ṭihzahtu cu a porh lo tinak a si cu. Pathian a ṭihzahtu a hngal lo tinak a si cu. Pathian a ṭihzahtu a hrokhrawl lo tinak a si cu. Asinain Laimi minung tampi in kan hmuh dan ahcun Pathian ṭihzahnak cu kuak fawh lo, Pathian ṭihzahnak cu zu in lo, Pathian ṭihzahnak cu zuk le hmawm tham lo lawng hi kan theih cin tawk a si. Asinain Pathian kan ṭihzah ih ruang ih zuk le hmawm kan tham lomi cu a ṭha tuk pante. Pathian ṭihzahnak ruang ih zuk le hmawm kan tham lomi a ṭha tuk pante. Asinain Pathian ṭihzahnak ruang ih zuk le hmawm kan tham lo lawng si loin Pathian a ṭihzahtu cu hngal lo dingah in duh, porh aw lo dingah in duh, hrokhrawl lo dingah in duh. Laimi pawl in dingfelnak thu kan rel tikah lenglam lang theimi cin dingfelnak lawng kan rel thei. Pathian ih a zohmi sunglam hngalnak le porhawknak le hrokhrawlnak kan hrelh ringring. A pahnihnak ah Pathian cu a thianghlim a si. Pathian in minung cu amah vek thianghlim in in sersiam, ziang ruangah amah thawi um tlang thei dingah. Pathian thawi um tlang thei ding cun Pathian vek ih thianghlim a ṭul. Asile Pathian vek ih thianghlimnak cu ziang a si? Zuk le hmawm tham lo men a si maw? Si lamlam hlah. Pathian vek ih thianghlimnak cu thinlung thianghlimnak a si. Sunglam nun thianghlimnak a si. Asinain Baibal hin thianghlimnak thu a sim tinte hin Paul ih simmi thianghlimnak kan zoh tikah, Jesuh ih a rak simmi thianghlimnak kan zoh tikah, Baibal le cun a tlangpi thu in thianghlimnak thu a sim tikah nupa sualnak hi a sim a rel tel ringring. Nupa sualnak hi. Asinain kannih Laimi in thianghlimnak thu kan rel tinten, zuk le hmawm tham lo ding, zu le sa ei lo ding, in lo ding ti kan rel. A ṭha tuk. Asinain sunglam nun thianghlimnak hi Laimi hin kan rel lo, kan uar lo. Cucu Mirang in character an ti. Pathian in ethic a buai lo, character a zoh, asilole life kan ti ke. Pathian in nun si a zoh. Lenglam langdan mawi hi a ṭha tuk nain, langdan mawi men hi Pathian in hnen ihsi hmatṭha ngahnak a si lo. Ziang ruangah langdan mawi zet si, langdan mawi zet si sunglam borhhlawh zet a um thei thotho. Asinain sunglam nun thianghlimnak cun lenglam ah a irhsuak a si. Sunglam nun thianghlimnak le dingfelnak tel lo ih lenglam ih langmawinak le lang thianghlimnak ah Pathian lung a awi lamlam lo. Lenglam ih kan thianghlimnak le lenglam ih kan dingfelnak kha sunglam nun diknak ih irhsuakmi si dingah Bawipa in a duh. Na thinlung thianghlimnak ruangah na lenglam ah irhsuak seh. Na lungput felnak kha na lenglam ah langsuak seh. Sunglam ih dingfelnak thianghlimnak nei lo ih lenglam ih a hlahpi ah ih langnak men ih Pathian a lungawi lo. Kha kha ethic kan timi a si. Curuangah Bawipa Pathian cun lenglam nun a zoh lo, sunglam nun a zoh tiah kan hmu. Kan nungzan ka rel zo. Nannih cun lenglam nan zoh, asinain Pathian cun sunglam a zoh a si, a ti. Kha asile thianghlimnak ah Pathian in ziang a thupi bik a ret? Sunglam nun hi thupi bik a ret. Cuti ka ti tikah lenglam hi a ṭul lo ka tinak si lo. Ethic timi hi zumtu nun ah a thupi tuk. Ziang ruangah mitu kan khawmhruaitu Bible a siar zo. Nannih cu leitlun hrangah tleunak nan si a ti. Leitlun hrangah tleunak nan si. Nan tleunak cu mi mithmuh ah eng seh a ti. Tleunak mi mithmuh ih eng ding cun ethic a thupit zia a langter. Khai kan tleunak kha sunglam ihsi tleu dingmi a si. Sunglam nun tel lo ih lenglam ih langmawinak hi Pathian in tleunak a ti lo. Curuangah ethic a ṭulnak cu nan tleunak cu mi mithmuh ah eng seh. Cuticun nan thil ṭha tuahmi mi nan hmuh ding ih van in nan Pa an thangṭhat ding a ti. Kan thil tuahmi an hmuh ih ruangah lenglam ih kan nundan le tlanlendan mi nan hmuh ih ruangah mi in Pathian an thangṭhat thei. Curuangah lenglam langnak a thupi tuk. Asinain ka rel zo, sunglam thianghlimnak le dingfelnak tel lo ih lenglam zohmawinak men ih Pathian hrangah hnihsuak za a si. Sunglam diknak tel lo ih, sunglam mawinak tel lo ih, lenglam mawinak lawng men cu Pathian hrangah hnihsuak za a si. Curuangah zuk le hmawm thu ka vun rel sal ding. Zuk le hmawm hi kannih Laimi cun sual kan ruahmi pakhat, cun zu tla hi sual kan ruatmi. Zumtu pakhat Bible a siar lo, thla a cam lo. Zumtu pakhat khawm a paih nawn lo. Asinain zu a in hlan sung cu tlusia kan tat hman lo Laimi in. Zu a in le ve tin a tlusia kan ti. Laimi kan lungput si. Asinain Pathian cu zu in lawng ka tlusia a ruahmi a si lo. Sunglam nun hi si Bawipa in kan tluksiat le siat lo in zohmi. Taktak tein Adam te nupa in therah an ei ih, therah an ei le ve tein Adam te nupa in dingfelnak thianghlimnak an nei nawn lo si. Pathian hmaiah. Asile Adam te nupa kan therah an ei hnu kuak an fawm maw lamlam, zu an in maw lamlam, zuk le hmawm an tham maw lamlam, zianghman zuk le hmawm an tham lo, zu le sa an ei lo lawlaw. Asinain Pathian hmaiah thianghlimnak pakhat hman an nei cuang lo. Pathian hmaiah felnak zianghman an nei nawn lo. Cuti si le thianghlimnak le felnak kan timi cu ziang a si pei, ruah a ṭul thlang te aw. Dingfelnak thianghlimnak timi cu ziang a si pei, ruah a ṭul thlang si. Bible in dingfelnak thianghlimnak a timi hi. Bible in dingfelnak thianghlimnak a timi hi zuk le hmawm tham lo men, zu le sa ei in lo men, si bang ta sehla. Adam te nupa ih therah ei hnu khalah dingfelnak thianghlimnak an nei lai ding. Ziang ruangah kuak an fawp lo pi, zu an in lo pi. Si lo maw? Zuk hmawm an tham lo pi. Asinain Pathian hmaiah an tling cuang lo, thianghlimnak dingfelnak an nei cuang lo. Curuangah dingfelnak thianghlimnak timi hi sunglam nun hi a thupi tuk, lenglam a ṭul lo ka ti lo ka ti zo kha maw? A thupi sawn sunglam nun si. Cuti ka ti ruangah, ka tuiṭum kan speaker pan lenglam a thupi lo, lenglam a ṭul lo, zuk hmawm a poi lo a ti, ti tla nan rak la pang kei. Khami ka sum tummi a si lo. A thupi sawn ka rel duhmi a si. Jesuh khal in Matthai bung 23 cang 23nak ah a thupi sawn a rel kha Farasi pawl hnenah. Rawl hmeh ih rawimi, puṭanan remhmui kha kuan sawhthing tiang ṭhenhra ṭhenkhat nan pe thluh. Asinain cu hnak ih thupi sawnmi a ti. Cu hnak ih thupi sawn rinumnak a ti. Cun ziang a ti, zaangfahnak a ti. Cun ziang a ti, diknak pawl cu zianghman ah nan siar lo a ti. Cu pawl si nan tuah sawn dingmi cu a dang tuah ṭhulh cuang lo in a ti. Cu vekin Jesuh in thupi sawn a rel vekin a dang ṭhenhra ṭhenkhat pek khal ṭhulh cuang lo in cu hnak ih thupi sawn tuah uh a ti vekin lenglam thianghlimnak ih daithlan cuang lo in cu hnak ih thupi sawn sunglam thianghlimnak ka rel duhnak san a si ti kha in theihsak hram uh. Lenglam kha ka hlawn a si lo ho kha maw? Sunglam thianghlimnak ih a thupi tuk lawmmam Pathian ih hmat in pekmi a si. Mifim pawl le mihrokhrol pawl tla cu lenglam ah mawi tuk in an lang thei si. Sunglam ah le luaksuak za. Sunglam ah le fihnung za. Ṭongkam nem ziar lo sunglam khatak a um thei ho khaw. Ṭongkam nem men ah Pathian a lung a awi lo. Vel ah Pathian a lung a awi lo. Kan sunglam sungril nun hmuahhmuah in hmu thluhtu Bawipa Pathian a si. Cucu Pathian in thianghlimnak le dingfelnak in tahmi a si. Curuangah Adam te nupa hi Pathian in a sersiam tikah lungput ah amah vek ih lungput thianghlim in a sersiam. Amah tluk ka ti lo maw? Amah vek ih lungput thianghlim in a sersiam. Amah vek ih dingfel in a sersiam. Amah tluk ka ti lo ho khaw. Pathian in minung hi amah tluk in sersiam sehla an tlusia thei lo ding. Amah an tluk lo nain amah vek ih a sersiammi an si. Curuangah Adam te nupa hin therah an ei hlanah Pathian vekin an dingfel, Pathian vekin an thianghlim. Cucu ziang a si, zuk le hmawm lam a si lo ka ti zo. Pathian vek ih dingfelnak le Pathian vek ih thianghlimnak cu ziang a si, ṭha tein ngai aw. Pathian vek ih dingfelnak, Pathian vek ih thianghlimnak cu ziang a si ti si le Pathian thinlung ṭawmpinak a si. Curuangah dingfelnak le thianghlimnak taktak timi cu Pathian thinlung ṭawmpinak a si. Zumtu nun thianghlimnak kan nei kei uh. Zumtu dingfelnak kan nei kei uh kan ti a si le, a sim duhmi cu Pathian thinlung kan ṭawmpi sal kei uh tinak a si. Curuangah Jesuh Khrih nun a neitu cun Pathian thinlung a ṭawmpi a ṭul. Khrih nun a neitu cun Khrih lungput a nei a ṭul. Si lo maw? Paul nih a ti kha, Jesuh Khrih lungput nanmah um seh, Jesuh Khrih lungput nei uh, nanmah um seh a ti. Kha kha thianghlimnak dingfelnak a si. Curuangah Pathian lungput a ṭawmpitu cun ziangtin an um lala? Kha voi ka sim nawn sal ding. Pathian lungput a ṭawmpitu hi mi dingfel le mi thianghlim an si, Bible vekin. Pathian lungput a ṭawmpitu hi dingfelnak le thianghlimnak neitu cu an si. Asile Pathian thinlung a ṭawmpitu cu ziang vek an si? Pathian thinlung a ṭawmpitu cun Pathian ih huatmi an hua, Pathian ih tenmi an ten si. Amen. Curuangah zumtu mi piangthar ih kan thianghlim kei uh, kan dingfel kei uh kan timi cu Pathian ih huatmi kan hua kei uh, Pathian ih tenmi kan ten kei uh, Pathian ih duhmi kan duh kei uh ti thawn a bang aw ciami si. Ziang vekin zuk hmawm tham loin um khal awla, hmur senter ti havar ser si um khal awla, ngapi le hnakphak man ei duh lo ka vin sup aw khal awla, Pathian ih huatmi na huat lo ahcun, Pathian ih tenmi na ten lo ahcun, Pathian ih duhzawng na duh lo ahcun, ziangtik hmanah Pathian hmaiah mi fel, mi thianghlim na si thei lo. Curuangah dingfelnak thianghlimnak timi cu Pathian lungput ṭawmpinak a si, Pathian ih huatmi huatnak a si, Pathian ih duhzawng duhnak a si, Pathian ih tenzawng tennak a si. Cucia cu si dingfelnak thianghlimnak timi cu. Pathian huat zawng kan hua maw? Pathian ten zawng kan ten maw? Asile Pathian ih huatmi paziat a nei? Thufim bung 6 cang 16 in 19 kan zoh asile Pathian ih huatmi paruk a nei ti, tenmi pasarih a nei ti. Pathian ih tenmi pawl ziang an si? Puarthau a ti, thuphan per a ti, sualnak nei lo thattu a ti, thil ṭha lo lawnglawng khua khangtu thinlung a ti, sual ralnak tuah ding a ngal a cakmi a ti, thuphan per tahratin thu theihpitu ṭuan a ti, thuphan thu ih theihpitu ṭuan maw? Muta saka ku pio yue ma hman tawt tet ti a ti. Unau lak ih remawk lonak thlaici a tuhtu, Pathian ih a tenmi pasarih pawl kha mi thianghlim pawl cun an ten ding a si. Kannih cu kuak kan fawp lo nan, zu kan in lo nan, zuk le hmuam kan tham lo nan, Pathian ih a ten bikmi hngalnak in kan khat. Si lo sawm, kan hngal zet si lo maw, mah le tawk cio ah? Pathian a tenmi puarthau nan kan khat. Zuk le hmuam zianghman kan tham lo nan, Pathian a tenmi thuphan per lo in kan um thei lo cu. Zan khat ah tlangval paziat lai lehlam kan bum si lo maw? Online man tit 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 kan ti kha. Okay. Kha capo thungai ka vun thlak ta duak. Kha zuk le hmuam kan tham lo nan ruat aw. Pathian ih tenmi hngalnak puarthaunak, thuphan per poisatnak pan kan nei lo. Sualnak nei lo, thisen suah hmang kan si. Sualnak nei lo lawlaw, lamzin kap ih laiking vak men man lungto ih deng that ta lo ih fehsan thei lo. Si lo maw? Sakhi hawk thei men man ah a cek thawt ding ding thawn ti hngal tuk kan sum aw kha minung ih. Kha, cu lawng si lo ziang, sual ralnak lawnglawng khuakhangtu thinlung Pathian a hua ti. Kan thinlung ih te sual ralnak hlir a khat maw? Khate, kan ṭong lo phawt cun thu kan ruat. Kan thuruahmi a zate in sual ralnak a tam sawn si taktak tein. Kha, fala pawl, na sikkuizin na khuaruah pawl muahmuah kha video ve piah theih sila na zoh ngam kem? No, zohman kan zoh ngam lo ding. Si lo maw? Tuzan ah hi Deina ih sikkuizin muahmuah hi, tuzan thuthang ṭha ngaitu in, tuzan cu Deina sikkuizin hinah kan zaten screen ah kan zoh ko tu sila, Deina na zoh ngam kem? Lamlam a rang te vin na suak hngal ning ka zum. Kha, ka vun rel duhmi. Sual ralnak thinlung khuakhangtu Pathian a ten a ti. Pathian ih tenmi si cumi cu. Cu lawng si lo ziang ti, sual ralnak tuah ding a ngal a cakmi a ti. Sual ralnak tuah ding kan ngal cak thei zia ruat hman uh. Thil dang rel ṭul lo. Ti aw. Thil ṭha tuah ding hmucing a tuah lotu cu thil sual tuahtu a si. Ngai aw. Pathian ih tenmi kan si zia. Cu lawng si lo ziang thuphan per ih thu theihpitu ṭuan a ti. Kan unau si ruangah an dik maw dik lo kan ruat lo, va ṭan hngal ringawt. Kan sungkuan si ruangih ṭan hngal ringawt. Thuphan per ih tetti khal va ṭuan mei. Keimah ka thei fiang si lawm ka cu amai maw a si lawm kan ti. Si lo maw, Pathian a ten tuk. Unau lak ih remawk lonak thlaici tuhtu a ti. Si lo maw? Unau lak ih remawk lonak thlaici tuh kan hmang zet cu. Ṭhimnak ah tuzan ah hi Mawite, Engmawi le Kiki hi an hua aw. Engmawi le Kiki an ngai awk lo ih ruangah Kiki in a rualpi pawl muahmuah hnenah, a rualpi pawl muahmuah in Engmawi hua ve seh ti a duh ruangah, Engmawi hua dingin thlaici a va tuh. Engmawi khal in Kiki thawn ngawk lo ruangah a rualpi hnenah Kiki hua dingin thlaici a va tuh ve. Minung kha cuvek hmang hlir kan si. Kan mi huatmi mi in huatpi dingah kan duh. Kan ngaih lomi midang ngaih lo dingah kan duh. Cuticun remawk lonak thlaici kan tuh si lo maw? Pathian ih tenmi a si. Kha Asile thianghlimnak cu ziang a si, dingfelnak cu ziang a si, Pathian thinlung ṭawmpinak a si. Pathian thinlung ṭawmpitu cu Pathian ih tenmi an ten a si. Pathian ih huatmi an hua a si. Pathian in ziang a hua ti? Puarthau a hua, mitu ka rel zo, porh a hua, hrokhrawl a hua, kan hrokhrawl dan hi le mak an mak tiau. Pathian ih tenmi ziang a si, thuphan per a si. Thuphan per lo te kan um maw lamlam? Ka Facebook ih ka run post kha zarhte zan nan rak hmu maw? Zarhte zan ka va khawm ih khawmnak sermon ka va ngaimi ah Bible cun thuphan per lo in ti ko nain zohman thuphan per lo taktak in kan um thei cuang si lo. Curuangah thuphan kan per khal le a mawi tawk tein kan per kei uh a ti. Ka ni that zek, sermon ka va ngai ma ngai mi si. Thuphan kan per khal le a mawi tawk tein kan per kei uh. Ti lutuk ih per lo in a ṭulnak zawn te ah kan per kei a ti. Tabawk a cia nasa. Oh, kha, Pathian ih tenmi kan ten a ṭul, Pathian ih huatmi kan huat a ṭul. Cucu si dingfelnak thianghlimnak a timi cu. Pathian lungput ṭawmpitu cu cucu si. Jehoshaphat in a upa pawl hnenah ziangtin thu a cah? A roreltu pawl hnenah, nan rorelnak, nan lairelnak hi ralring tein rorel uh, lairel uh. Minung hrang ih rorel nan si lo, Pathian hrang ih rorel nan si. Bawipa Pathian ahcun ṭhat lonak hrimhrim a um lo a ti. Bawipa Pathian ah thleidan neihnak a um lo a ti. Bawipa Pathian ah nawhthuh einak khal a um lo a ti. Curuangah Pathian thinlung a ṭawmpitu hi mi dingfel an si. Dingfelnak a ngainatu le thianghlimnak a ngainatu in thleidan an nei lo. Dingfelnak le thianghlimnak a ngainatu in nawhthuh an ei lo, lat an sa lo. Mi khal nawh, mi nawh an va thuh dah fawn lo. Ngai nik uh. Cu pawl cu si dingfelnak thianghlimnak a timi cu. Pathian in minung hi amah thawi um tlang thei dingah amah vek ih dingfel thianghlim in in tuah a si. Cuih dingfel thianghlimnak cu sunglam a si ka ti zo. Australia crusade ka va tuah hmaisa bik ṭum ah Halkha pawl hnenah crusade ka tuah ih cunah Halkha pawl in interview in tuah. Cutawk ih thu in suhmi cu ziang si? Siapa, ziang ruangah kannih Laimi tluk ih crusade camping tuah tam an um lo ding. Hi tluk in Laimi in camping kan tuah, crusade kan tuah tam si khawh. Ziang ruangah Laimi kohhran kan dam thei lo? Ziang ruangah Laimi zumtu kan dam thei lo si pei, tiah thusuhnak in rak nei ta Australia Halkha pawl in. Cutawk ih ka rak lehmi cu ziang a si? Ziang ruangah hi tluk ih camping crusade tuah tam cingin kohhran a dam thei lo, ziang ruangah zumtu kan dam thei lo ti a si le, Bible in a domi kan do lo, Bible in a serious mi kan serious lo, curuangah si ka ti. Ziang so so cu na rel duhsan ti in sut sal. Ka sim betmi cu kan ram rawngbawltu, pastor, evangelist, kohhran upa pawl, kan ram rawngbawltu le kohhran hin zu kan do tluk in thuphan per tla hi do ngam nung na. Kuak kan do ngam tluk in iksiknak tla do ngam sehla. Si lo sawm. Zu le sa kan do tluk hin mihuatnak, porhawknak ih sualzia, hngalnak ih sualzia tla hi do ngam sehla, kohhran a dam tengteng ding ka ti. Tu cu kan ram kohhran le pastor le evangelist in iksiknak ih sualzia kan do ngam lo, ziang ruangah kanmah iksiknak in kan khat cu teh. Thuphan per ih sualzia kan do ngam lo, kanmah thuphan per kan poisa lo cu teh. Unau lakih rem awk lonak thlaici tuh a sualzia kan do ngam lo, ziang ruangah kohhran sung khal ih neinganzi luaksuak tuh a hmang kan si cu teh. Zu le sa ta rori kan do. Taktak ten zu le sa in kohhran a siatsuah lo. Zu le sa in zumtu mi piangthar taktak a siatsuah dah lo. Kan ti sinah kan rel sual lo men thei. A siatsuahmi cu an tam lo ding. Zumtu siatsuahtu le kohhran siatsuahtu cu taktak ten iksiknak a si, duhhamnak a si. Duhhamnak tla hin mi thah a hreh lo ho kho. Duhhamnak in unau zuar a hreh lo. Duhhamnak in si Jesuh tla an zuar kha. Ngai nik uh. Curuangah Bible a serious mi, Bible a huatmi, Bible a tenmi, Bible a domi kan do kei uh. Zu le sa kan do a sual ka ti lo. A cu ta rori kan do ih iksiknak kan do ngam lo. Duhhamnak sualzia kan do ngam lo. Porhawk sualzia kan do ngam lo. Hngalnak sualzia kan do ngam lo. Thuphan per sualzia kan do ngam lo. Kan pastor pawl hleihlei sisi thuphan per thaw titu sawn. Si lo sawm. Kan rawngbawltu evangelist pawl hleihlei si thuphan per poi tinak nei lo sawn. Ngai nik uh. Curuangah a si dingfelnak thianghlimnak timi cu Pathian thinlung ṭawmpinak si. Okay, ka sim tam zik mahmah te aw, cuih tu cu, cu zat in tawk seh. Pathian in minung cu amah thawi um tlang a duh ruangah amah ih thinlung ṭawmpi in a sersiam, amah vek ih dingfel thianghlim a sersiam. Okay, kan thei zo. Asile ziang si kan thupi kha, ziang ruangah Pathian thawn kan um tlang thei lo ti kha si. Pathian in amah ih hmuihmel keng a sersiammi minung cu Eden dum ah a ret. Eden dum ah a ret ih cutikah ei ding le ei lo dingmi theirah tuahsak kan thei thluh zo. Pathian in dum laifang ih theirah cu na ei lo pei, na ei le na ei ni lala na thi ding a ti. Asinain Pathian ih thupek pahbal in Adam te nupa in theirah an ei. dan bawhsia in, dan pahbal in ei lo dingmi therah an ei le ve tein ziangtin an um ti a si le, dingfelnak thianghlimnak an nei nawn lo si. Kha tawk i uluk takin kan ngai ding. Ei lo dingmi therah an ei le ve tein dingfelnak thianghlimnak an nei nawn lo, direct rori an nei nawn lo. Curuangah si lawngte um kha ṭha an ti nawn lo. Dingfelnak thianghlimnak an nei nawn lo. Rel duhmi cu Pathian thinlung an ṭawmpi nawn lo. Cutikah Pathian in ṭha a timi lawngte um kha ṭha an ti nawn lo ti aw. Therah an ei ve tein an mit a vang a si kha. Taklawng an si an thei aw a si kha. An ning a zak a si kha. Kha Pathian thinlung ṭawmpi hai si le an ning a zak kem lamlam. Pathian ṭih in an rel a si kha. Ngai hnik aw. Curuangah ziang ruah Pathian thawn minung an rak um tlang thei nawn lo ti si le a pakhatnak ahcun Pathian i sersiam dan vek an si nawn lo. Ei lo dingmi therah an ei ve tein an neihmi dingfelnak a hlo, an neihmi thianghlimnak a hlo. Ka rel zo, zu an in, kuak an fawp a si lamlam lo. Pathian thinlung an ṭawmpi nawn lo. Curuangah si Isaiah bung 5 cang 20 kha kan siar a si le ziang a ti. Nan cem a si, thil ṭha cu thil ṭha lo nan ti, thil ṭha lo cu thil ṭha nan ti, a thlum cu a kha, a kha cu a thlum nan ti, tleu cu thim nan ti, thim cu tleu nan ti a ti. Pathian thawn hmuh dan, ruah dan bang aw nawn lo an si tikah Pathian i ṭha a timi ṭha lo titu, Pathian i ṭha lo a timi ṭha titu, Pathian i a thlum timi a kha titu, Pathian i a kha timi thlum titu, Pathian i tleu a timi thim titu, Pathian i thim a timi tleu titu cu ziangtin Pathian thawn an um tlang thei nawn ding. Curuangah tuisun ni tiang khan ah nang le kei in Pathian thinlung kan ṭawmpi nawn lo. Pathian in a huatmi le nuam kan ti bikmi zawng a si. Pathian in a duhmi le kan paih lo bikmi a si. Kha ngai hman aw. Si ko lo sawm na mizia kha, ka mizia kha kan vun check awk ding. Pathian in a tenmi le kan duh bikmi a si fawn cu. Curuangah ṭha ten ngai aw. Pathian sersiam dan vek kan si nawn lo, dingfelnak kan nei nawn lo, thianghlimnak kan nei nawn lo. Cule ve ten ziangtin in tuah. Dingfelnak thianghlimnak kan nei nawn lo ve ten Pathian in leitlun mi cu in camsiat hngal a si. Genesis bung 3 cang 17nak kan zoh a si le Adam hnenah, na nupi thu na lungsawn i ei lo dingmi theirah na ei ruangah, nangmah i ruangah leitlun hi camsiat siseh, a ti. Bawipa Pathian in Adam i ruangah leitlun a camsiat hngal si. Ziang ruangah? Ei lo dingmi theirah a ei ve ten dingfelnak thianghlimnak an nei nawn lo. Pathian thawn kan um tlang thei nawn lo. In dawisuah hlanah leitlun in camsiat ta. Adam i ruangah camsiatmi kan si. Nang le kei kan suah hlan ihsin camsiatmi kan si zo. Rom bung 5 cang 12nak kan hmu sal. Mi pakhat sual ruangah leitlun ah sual a lut. Cui sual ruangah thihnak a thleng. Thihnak cun mi hmuahhmuah a fan suak thluh a ti. Curuangah Adam i ruangah leitlun ah thihnak a thleng. Cucu nang le kei par khalah a thleng. Pathian thawn kan ṭhen awknak a si. Cutikah Pathian thawn um tlang thei kan si nawn lo. Pathian thawi kan ṭhen awk le ve ten, Pathian thawi kan um tlang thei nawn lo le ve ten, kan thinlung khal Pathian thawi a ṭhen awk le ve ten, minung thinlung cu ziang a cang? Pathian thawi kan thinlung, Pathian thinlung kan ṭawmpi nawn lo i, Pathian thawi kan ṭhen awk le ve ten, minung thinlung cu ziang a cang ti si le, a pakhatnak ah bum hmang bik a cang. Thuphan per lo in a um thei lo a ti. Jeremiah bung 17 cang 9nak ah, minung thinlung cu zo in so thei thei ding, ziang dang muahmuahnak man i bum hmang bik a si a ti. Sialing le thluh si a ti. Mizo ah ta cun tihdam le rual an i tawh lo a ti. Falam ah khan damter dingah a harsa zet a ti. A harsa a si lo, a theih nawn lo. Minung thinlung cu bum hmang bik a si a ti ngai aw. Ei lo dingmi theirah kan ei ve ten, Pathian thinlung kan ṭawmpi nawn lo le ve ten, minung thinlung cu bum hmang bik a cang si. A si le Pathian teh ziang a si kan vun zoh ding. Minung thinlung cu bum hmang bik a si a pakhatnak ah. Pathian teh ziang a si. Titus bung 1 cang 1nak kan zoh a si le, Paul in Pathian siahhlawh Paul le thuphan per thei lo Pathian in a ti. Titus bung 1 cang 1nak ah King James kan siar a si le, cang 1nak kan hmu ding. Thuphan per thei lo Pathian in a ti. Jeremiah bung 17 cang 9nak ah minung thinlung cu thuphan per lo in a um thei lo a ti. Bum hmang bik a si a ti. Titus bung 1 cang 1nak ah le Pathian in thuphan a per thei lo a ti. Thufim bung 6 cang 16nak 19nak tiang kan zoh a si le, thuphan per cu Pathian in a ten a ti lala fawn. Ngai hnik, thuphan per thei lo i um thei lo hi minung kan si, a pakhatnak. A pahnihnak ah thuphan per hi Pathian in a hua a si lo, a ten a si. Thuphan per lo i um thei lo minung le thuphan per tentu Pathian hi ziangti kong zawng man in um tlang a thei lo si. Pathian thuphan per cu a ten a si. Hua timi le ten timi a bang aw lo. Kan huatmi kiangah cun kan kaa thaw thotho, rawl hmeh um ahcun si lo maw? Asinain kan tenmi kiangah kan kaa thaw dah lo. Ten timi a dan a dang. Kan tenmi cu kan hlon lo le kan tlansan ṭheu si. Asile Pathian in teh minung in ten maw? Ten, ziang ruangah in ten? Pathian in thuphan per a ten ti kan hmu. Minung thuphan per lo ih kan um thei lo tikah Pathian ih tenmi kan si. Curuangah Pathian in Eden dum ihsin in dawi suak timi an si lo, in hlon a si, sunpit de. Pathian in Eden dum ih a sunpitmi, a hlonmi kan si. Ziang ruangah Pathian hrangah kan ten um tuk. Lenglam ah kuak kan fawp lo nain, zu kan in lo nain, mawi perpi in kan cei aw nain, duhnung zet in lenglam ah kan lang nain, kan thuphan per hi Pathian hrangah a ten um tuk zo. Curuangah nau ngai aw ka lo sim ding. Hell ram tlaknak dingah zu in tengteng a ṭul lo. Hell ram tlaknak dingah number 4 tham tengteng a ṭul lo. Hell ram tlaknak dingah nupa sualnak tuah tengteng a ṭul lo. Kan thuphan per pakhat te lawng hman hi hell ram tlaknak dingah a tawk tuk zo si. Kan thuphan per pakhat te lawng hman hi vanram kai thei lo ding in tuahtu dingah a tling tuk zo a si. Ziang ruangah thuphan per cu Pathian a ten si. Pathian hrangah ten um kan si. Kan tenmi thawn zohman minung kan um tlang duh dah lo. Curuangah Pathian Eden dum in dawinak si. Pathian ih tenmi kan si. Thuphan per lo ih um thei lo. Nitin ih thuphan per. Nu le pa khal kan bum. Si lo maw, fala tlangval lai tla cu, fala tlangval tla cu tulai bum awk san a si. Online tlangval tampi kan nei. Si lo maw? Online fala tampi kan nei. Si lo maw? Bum awk san si tulai san ah. Kan nupi kan pasal pawl hman kan nei awk hlan ahcun leitlun ah nang tluk ih duhmi dang ka nei lo kan ti. Kan vun nei aw taktak ih kan duh bikmi an rak si maw? Si lamlam hlah. Heu, fala pawl, tlangval pawl in leitlun ih ka duh bikmi na si, nang tluk ih duhmi dang ka nei lo an lo ti khi an lo hmuhsuam aw ko, zum lamlam aw hlah. Nang tluk ih duhmi dang a tor an nei. Asinain a ngiar hman an ngiar ngam lo, in duh lo ding ti an theih ruangah ka phu tawk te ti an ruahmi nangmah an lo ṭai men na. Ka duh bikmi an lo ti khi zum lamlam aw hlah, an lo duh bik lo. Nupa khal duh bikmi nei aw zohman kan um lo. Nang thawn nei aw si la cu ai, ka lo duat dan ding cu kan ti. A ziang ih duat lamlam kan vun nei aw ih tlan aw ka lo pal that ding kan ti lala si lo maw? Kan ngai awk lai ahcun ziang ruangah mizan le na active ko fawn i biak lo. Ai, ka buai tuk cu na so khaw duat an lo ti. Si lo maw? Zan khat te tal na aw ka theih lo cun ka it that thei lo pi an lo ti. Nan hei zum tak bet lai kha kha nan vun nei aw taktak kei. Zan khat te aw thei lo, it that thei lo lo titu kha nan nei aw taktak nu cun ṭong tam hlah ka lo vaw that men ding. Pawt tam hlah an lo ti lala ding. Minung hi thuphan hlir bum awk rero si ko. Nunau pawl crusade ka tuahnak ah nu le pawl ka sut ih minung 100 ah 98 a phi in pekmi cu ziang si. Na nu ih pum sung sin hung suak sal awla, hung fala sal awla, a thar ten pasal nei ṭul sal sehla, tui nan pa rori hi na hawl sal kem ka ti ka sut ṭheu. Lamlam ti hlir an sin zate. An ngai awk lai cun duat, ka lo duh bik, na aw thei lo in ka um thei lo, thuphan tom ta hlot. Matupi crusade kan tuah lai ah, Matupi crusade kan tuah lai ah, Sia Nawling ka rak sut. Matupi kan GS pa si. Aw, amah ka sut lo, an nu ka sut. Thuzir lai ah, Sia nu nang teh, nu ih pum sung sin hung suak sal awla, pasal nei ṭul sal awla, tu nan pa, saya pa rori, pasal ding na hawl sal kem ka ti, lamlam a ti. Kan i that si. Aw, cucu si minung hi thuphan bum aw rero kan si. Pathian in thuphan per a ten, minung thuphan per lo in kan um thei lo. Ka sim nawn sal ding voi khat te, hell ram tlaknak dingah zu in a ṭul lo nau, hell ram tlaknak dingah nupa sualnak tuah a ṭul lo, hell ram tla dingah mi thah tengteng a ṭul lo. Sualnak zianghman tuah lo khal awla, na thuphan per pakhat te men lawng hi Pathian thawi um tlang thei lo ding ih lo dawnkhamtu dingah a tawk tuk zo ti thei aw. Curuangah thi tiang rinum te ka um le ka kai ding ti tla cu thuphan. Zohman thi tiang rinum te kan um thei lo. A ziang rinum lamlam nitin thuphan per lo ih um thei lo kan si kha. Ha? Pathian thawn um tlang thei ci kan si lo. A pahnihnak ziang a ti. Minung thinlung cu sual in a khat a ti. Genesis bung 6 cang 5 cang 6 kan dungzan ka rel zo. Pathian in leitlun khuazakip ih a ummi minung pawl cu an ṭhat lo zia le an thinlung ruahnak khal sual hlir in a khat ti a hmuh tikah minung a tuah cu a sir aw ih a thin a na zet a ti. Pathian hi minung a tuah hi a sir aw ho. Ziang ruangah Pathian hi minung in sersiam ih a sir awknak san? Kan thinlung sual zia le ṭhat lo zia in hmu ih, aw, hi lawmah mi sual thei hai, hi lawmah mi minung sual thei hai, tiah Pathian in minung a tuah a sir aw si. Bible ah Pathian a sir aw ti kan hmu ṭheu. Saul siangpahrang ding hriak ka thih cu ka sir aw ti Pathian in. Cuvekin minung ka tuah hi ka sir aw ti si. Pathian in minung in tuah sir aw si, nau le nu. Ziang ruah a sir aw? Kan thinlung a sual tuk famte. Kan thinlung a sual lo sawm, nau le nu, ruat nik uh. Kan hmai a pawl peupi nan, kan hnisiam so nan, kan thinlung cu iksiknak in a khat a si kha. Kan thinlung cu mihuatnak in a khat si kha. Kan thinlung cu luak a suak si lo sawm, ka rel zo kha. Kan ruahnak sikkuizin tlai video ve pi a theih sila, kei khalin ka zoh ngam hrih lo ding tunah. Nang khalin na zoh ngam lo ding. Na sikkuizin i video ve pi a theih si bang ta sela. Tuufanau group admin i si hman an lo phiu hngat men thei. Ṭhimnak men a te aw. Kan lungput a luak suak um zia, fi a nun zia. Zo khal kan thinlung a sual tuk. Iksiknak in kan khat. Kan rualpi hlawhtlinnak ah kan lungawipi thei lo. Kanmah kan hlawhtling ve lo ahcun kan thinlung a sual lo khaw fala pawl. Ngai hman uh, mopuai nan feh caan ah ziangtin nan um ṭheu? Mopa hmelṭhat deuh cun monu nan ngaih lo hngal si kha, fala pawl ka si lo maw? Mopa hmelṭhat deuh cun ziangtin sa deuh thei, an nu hmel siat siat ton pa hmai e nan ti. Si vek men buai ṭul lo duh le duh kei cu. Minung thinlung sual zia hi. Oh. Nan uar nawnmi tlangval pa in, nan uar nawnmi, a thupte nan uar nawnmi tlangval pa in nanmah lo uar loin, nan rualnu sawn a uar a si le. Nan thinheng. Nan rualnu relsiat nan duh hngal. Ziangtin so ka rualnu hi a uar thei, a mizia thei fiang taktak lo i cun a si ding tla nan hei ti. Nang te lo thei fiang taktak sela lo uar cuang kem. Lam lam minung thinlung sual zia hi iksiknak i khat kan si. Kan mi huat le na tuk. Mi um men tla kan hua cu si lo maw? Mi vak men tla kan hua cu. A mitmeng dan rengreng hi ka ngaih lo ti ve. A ban vai dan hlung lo hi ka hua ti ve. Kan thinlung a sual lo kho minung hi. Hi tluk i thinlung sual in Pathian a ti lungawi thei ke maw? No. Lam lam. Minung thinlung cu sual in a khat a ti. Ziangtlun kan thinlung a sual? Mi ṭhatnak thurel kan paih lo. Siatnak thurel le kan kaa thaw ciamam. A rel cu rel lo, a ngai hman kan paih lo. Mi ṭhatnak thu ngai hman kan paih lo si kha. Tio, thuṭhimnak ah tuiṭum ah nan hnenah crusade ka tuah. Online crusade kan tuah. Crusade kan ṭheh tikah na rualpi pakhat khat hnenah va sim hman aw. Ai, kan dung kan crusade tuah cu maw, sialor kan sawm i kan nom dan cu a Pathian in a hmang taktak si. Kan lungawi law law tiah na rualpi zong kha si maw, va sim hman aw. Ziang a lo ti ding? Aw, si maw, cuti maw? A va lungawi um ve lo ti ke, cu vial ho kho. Asinain ka siatnak thu malte va rel hman aw. Ai, kan dung kan crusade cu kan nuam tuk nan, ai, kan lungawi law law nan, kan speaker sialor kha deina thawn an uar deuh, an ti vek a bang, a thupte nan chat aw, cuti nan, an ti aw deuh, va ti aw ziang an lo ti ding? Ai, cuti maw, cucu ziangtin san um, khuiah, ziangtin bik saw, ziangvan saw hmutu, cucu ziangtin, kan nung khalah cu vek sialor kha an rel ka thei ngai ho kho. Tulai kan event pawl tak hi cu maw, an ti ciamam ding. Minung thinlung sual zia hi. Mi ṭhatnak thu cu an rel a si le, a si ngai ti lo bak kan rel paih lo. Mi siatnak thu cu khap khat an rel le lam khat thei kan duh a si kha. Hi tluk i thinlung sual hin maw Pathian ti lungawi ke? Lam lam. Lemcan hlir si minung kan si. Lemcan kan thiam tuk, si lo maw? Minung hi lemcang tama, hansawng tama kan si. Thuphan per kan si. Kan hansawng kan lemcan dan thuphan hlir. Bawipa nang lo duh, mi dang duh ding dang ka nei lo kan ti kal thuphan. Amah lo kan duhmi a tam tuk. Bawipa nang lo rinsan ding dang ka nei lo kan ti kal thuphan. Amen kan ti cun amah lo rinsan ding agenda tom a tom in an suak lala. Harsat caan le Bawipa duh bik, dam lo caan le Bawipa rinsan bik, dam ve te, nunnom ve te ngaihsak lo lala. Kha khan maw Pathian ti lungawi ke? Curuangah sualnak na tuah lo, na zu in lo, kuak fawh khai ding sa na si tham lo men hi vanram kainak ding a tlak lo. Bawipa cun thinlung ho kho zo. Kan lungput hi Pathian dang a fiah nung tuk. Kanmah te khual kan tlawn vai kan ning a ṭih caan le, zan khuathim deuh i kanmah te kan vai kan ning a ṭih caan le, love song hla te kan ei aw, Pathian hla te kan ei sak i Pathian hla te thawn kan ei hnem aw ve. Si lo maw? Pathian hla kan sak i ti dar dawn ning ṭih caan le ti zor zor kan hnem aw. Kan ning ṭihnak a cem lala cun, inn kan thlen cun, i set tua reng nga na lung ta kan ti lala si lo so. Minung thinlung hi aw, a va hun sual tak em. Pathian hrangah in ten kan um tuk. Curuangah ka rel duhmi cu ziang si? Minung dan cun zohman in Pathian lung kan ti awi thei lo ti a fiang si. Minung dan cun Pathian lung kan ti awi thei lo. Kan tuahmi a ṭha zet nain kan lungput si Bawipa na zoh. Ngai aw, ka lo sim ding nau. Lungput sual zet nei cing hin, thinlung luaksuak zet nei cing hin thil ṭha tak a tuah thei o khaw. Thil ṭha tak kan tuahmi ah Bawipa lungawi lo, kan lungput sual kha si Bawipa thinhengnak cu. Saul khal in thil ropi tak raithawinak a tuah nain, Saul ih raithawinak ah Pathian a lungawi lamlam lo. A lungput hngalhnak kha Pathian hrangah ten a um tuk thotho. Curuangah thil ṭha tuah men hi na duh tawk pang ke. Thil ṭha tuahnak in thinlung ṭha Pathian a duh deuh, a beisei deuh si. Asile kan thinlung a ṭha maw? Lamlam, mi huatnak ih khat kan si, iksiknak ih khat kan si, thuphan per poisa lo kan si. Cuvek minung hin zo so Pathian ti lungawi thei ding? Zohman Pathian ti lungawi theitu in kan um lo. Sam number 36, siarnak 4nak ziang kan hmu lala. A ihkhun par ih a ih lai caan khalah thil ṭha lo lawnglawng a ruat a ti. Theihna cingin zinsia a zawh a ti. Theihna cingin a ti. Ti hrim ho khaw si. Cule ziang a ti. Ziangvek sualnak man a hrial lo a ti. Sualnak hrimhrim a hrial lo a ti. Mizo ah cun sual rengreng a ten lo a ti. Kawl ah khan ဆိုးယုတ်သောအကျင့်ကို ရွံရှာခြင်းမရှိ a ti. Minung thinlung kha ngai hman uh. Ihkhun par ih lai hmanah thil ṭha lo lawnglawng ruattu in ti pakhatnak ah. A pahnihnak ah theihna cingin zinsia a zawh a ti. Pathumnak ah ziangvek sualnak hman a ten lo a ti. Theihna cingin zinsia zawhtu kan si minung hi. Sual pang maw kan si, sual hrim, sual hrim famte. Zohman ka theih lo sungah ka sual pang ti kan um lo. Thei cing rori in si kan sual. Eden dum ih ther an ei khal ei pang an si lo. Na ei le na thi ding ti thei cing ei hrim a si. Tuisun ni tiang nang le kei kan pianthar lo khal hi, Thuthang ṭha kan theih lo ruangah piangthar lo kan si lo. Simtu kan neih lo ruangah piangthar lo kan si lo. Theihna cing ih piangthar lo kan si. Theihna cing ih zinsia zawh kan si. Pathian hmaiah hi cun luaksuak za kan va si zik tak em ka ti. Pathian thinlung ih kan va natter zik ve ka ti. Si lo maw? Sual hrim. Cu lawng si lo ziang a ti. ဆိုးယုတ်သောအကျင့်ကို ရွံရှာခြင်းမရှိ a ti. Sual hrimhrim a, minung in ziangvek sualnak hman tenmi kan nei lo. Kha. Ngai hman uh. Tunah vun lo sut bang ta sile ziangtin in phi ding. A tlun ta bik ih minung pali. Mawite. Tlun ta bik kha kei ka hmuhnak cun Mawite si ih, collection Mawite kha. Mawite kha ziang han na ten bik tiin sut bang ta sehla, ziang han na tenmi tiin sut bang ta sehla i phi ko ding ti aw. Deina khal ziang han na tenmi, na tuah ding ih lungua na duh lo bikmi, cuvek sualnak cu ka ten lawlaw na timi lo sut sehla i sim ko ding. Nupa sualnak tla na ti thei. Si lo maw, Mawite thotho, Eng Mawi tla, ziang han na ten bikmi tiin lo sut sehla. Kei cu a uire ti vek ka ten na ti men thei. Kiki tla lo sut sehla, ziang han na ten bikmi, na tuah ding ih na lungua na duh lomi tiin lo sut sehla. Zuar aw ti vek ka ten nan ti men thei. Tui ka ten, ka ten nan timi pawl hi nan ten ruang ih tuah lo nan si lo si taktak ten. Cuvek tuah ṭul dinhmun ah nan ding lo cun a men aw kha. Kei cu uire ti vek ka ten nan ti men thei. Ka uire lo nan ti amah nan khan ngam maw? Pasal nei aw la. Khan ngam lamlam hlah. Zohman uire tumtah ce uire an um lo. Fala lai sin pasal ka nei kei, fa pahnih ka neih cin ka uire ding tiah zohman an ti dah lo. A chin hi a sian uire. Nupi nu uire lo tampi khi an ten tuk ruangah si lamlam lo. Ngiartu an neih lo ruangah tla si thei. An pa thawn an sinpi hrih lai ruangah tla si thei. Pasal thawi um tla an si ruangah tla si thei. Curuangah uiret lo ringawt hi hngalnak a tlak lo. Ka uire lo ning ka dam sung ti amah khan tla ngah lo. Hrekkhat in kei nunau zuar aw, zuar aw ka ten tuk an ti. Fala pawl tuisun ni tiang zuar aw lo hi nan um hi nan ten tuk ruangah teh si cuang maw? No, si lamlam lo. Pathian zarah zuar awk ṭul dinhmun ah nan ding lo ih cun a men aw khaw. Dinhmun sia bik ah vun ding aw, ei ding nei lawn, bawmtu nei lawn, zohman theihthiam nei lawn, rawl lo ih thi ding hnak cun tuifih bik, a ten bik tu hi ka zuar aw lo ding ti amah na khan thei maw? Thei lo. Same sex ti vek ka ten na ti men thei. Nunau le nunau sual ti vek ka ten na ti men thei. Tu tiang nunau le nunau sualnak na tuah lomi hi na ten tuk ruangah tla si lo men ding ho khaw. Ngai hman aw. Na ten bikmi hi na tuahmi tla si men thei. Kan nau le hrekkhat nu le nu sualnak a tuahtu ziangmawzat an um Laimi lakah. Cu pawl tla an nauhak lai si an tumtah ciami a si lo. Minung in zianghman tenmi ngaingai kan nei lo. A chin ih hi an tuah hrehmi kan nei lo. Thilruk tla ka ten kan ti. Kei tla thilruk hi ka ten tuk, ka hua tuk ka ti. Mipa mi thilru, thilru ka ti tikah kannih Lairal lam ahcun ar ruk ti vek kha, ar ti vek kha ru kan ti lo. Ar ka philsak kan ti men maw? Mi hai ti vek tla kan lo hai ru kan ti lem lo, kannih Lairal lam ahcun kan zalen ngaingai. Mi paisa va ruk ti vek, kha ti vek kha ru kan ti. Thilruk ti vek. Mipa thilruk cu ka ten ka hua lawlaw ka ti kei tla. Asinain Nagaland ka um lai ah mi tangka ruk cu rel lo, mi rawl rori ka ru si. Curuangah thilruk hi ka rak ten lo si. Pathian in thilruk ṭul lo ih i tuah hrih ruang ka ru lo men fang si. Ka dinhmun a zir taktak cun ka ru thotho. Ka rel duhmi cu nau le nu, minung in zianghman tuah hrehmi kan nei lo. A thi ni ah in ziangkim kan tuah thluh. Curuangah ho khaw thu phate ka lo cah ta ding. Zo si maw na rualpi a mualpho tikah nautat hlah, rel sehla. Na rel siatmi na nautatmi nu hnak hman in na san na mualpho thei ho khaw. Na rualnu in vansiat ah fasawn a rak pai pang tla si men thei. Na rualnu in mi fasawn a rak pai pang ruangah zahpi hlah, pawl duh lo in um hlah, dungtun hlah, nautat hlah. Nangmah hman kha mi pasal lawngtu na si leh lo ding ti na rel thei lo ho. Minung in zianghman tuah hrehmi kan nei lo. A thi ni ah in ziangkim kan tuah thluh. Cun a thi rawngbawltu pakhat le pakhat rel siat awk tla ka duh lo lawlaw. Titi thunuam hi ti thu hla kan rel le thukhat mualpho seh ti hrimhrim i rel awk, phiar awk a ti ti ci a si lo. Kan rualpa pakhat fala a rak nei i nunau a rak tlusia pang khal a si le rel siat a ṭul lo, mualpho a ṭul lo. Thlacamsak men ding, tuarpi men ding. Fala a rak nei, fala a rak tlusia kan rel sia, kan diriam zet tla si thei. Leh hnuah kanmah hi mi nupi hman ka lawng lo ding ti amah kan khan ngam lo pi. Minung hin a thi ni ah zianghman tuah hrehmi kan nei lo. Kan thinlung hi thuphan hlir si. Minung thinlung rintlak phan hman a um lo. Tunah ei kan rualpa kan rawngbawlpi a hmin cu ka sal lo ding nain nan thei ṭheh ko ding. Ka riah si lawlaw tu hi camp ah um si. Ngolvei camp ah um si, ngolvei camp ah. Mizoram ka sauh hlan te ah camp ah keimah rori in ka vung ve. Ka ṭap si. Ka sup aw thei lo mi hmai ah. A ra suak i a ṭawl dan le mak in mak a ṭuak le par thluh. Kan rawngbawlpi keimah thaw ka le voi ziangman zan rawng rak bawl kan si. Kan ram i Pathian a hman tukmi a si. Ngolvei camp ah ka va hmu cu a ra suak i hmaton in kan to kan zoh aw i ka ṭap si. Ka mitthli a tla. Ka tuar na lawlaw. Rel siat tla cu ka rel sia siang lo lawlaw. Vun diriam in vun rel sia sehla kei te hmailam ah ziang ka cang ning ka thei lo pi. Mi nupi lawngtu tla ka si thei ho. Si lo maw? Fawtama tla ka si sal thei. Minung hi zianghman kan par a thleng thei lo mi um lo. Curuangah nautat aw le rel siat ding kan si lo, rawngbawltu tla hi maw? A nautat ding kan si lo. Na rualpi a mualpho tikah diriam hlah, a hnak in mualpho thei na si. Ziang ruangah minung in zianghman tuah hrehmi kan nei lo, a thi ni ah. Si lo maw? Nunau zuar aw tla an hur tuk ruang zuar aw an si cuang lo. Tuisun ni tiang zuar aw lo te na um hi Pathian ṭhatnak lungawi thu sim men aw. Ka dam sung ka zuar aw lo ti amah na khan thei lo. Nupa sualnak tuah ka ten, pasal neih hlanah nupa sualnak tuah ka fih na ti men thei. Curuangah mi nupa sualnak a rak tuahmi na theih tikah nautat hlah. Pasal nei lo in fa pathum pali ka nei lo ti amah na khan thei lo. Minung hi thuphan ho ko kan si taktak. Zumtlak zohman kan um lo kan thinlung hi. Ka rel duhmi cu, cutivek thinlung rin um lo hin Pathian a ti lungawi thei kem? Cutivek thinlung hi Pathian hrangah zum a tlak kem? Minung dan cun ziangti kong zawng man in Pathian thawn um tlang thei ding kan si lo ti cu zaza fiang zo si lo maw? Oh, cu lawng si lo, ziang si lai. Pathian thawi kan um tlang thei nawn lonak san hi mitu ka rel zo, kan zu in a si lo, kan nupa sualnak tuah a si lo, kan thilruk a si lo, kan zu va tuk ruang a si lo, nu le nu sualnak kan tuah ruangah, pa le pa sualnak kan tuah ruangah a si lo. Ziang ruangah Pathian thawn kan um tlang thei lo ti si le, Pathian i camsiat zomi kan si ruang a si. Adam i si thawk in Pathian i minung a camsiat. Minung lawng a si lo, leitlun a camsiat. Leitlun i, leitlun le sung ummi hmuahhmuah Pathian in a camsiat si. Genesis bung 3 cang 17 kan hmu thei, kan siar zo. Na nupi thu na lunsawn ruangah, na nupi thu lungsawn i ei lo dingmi thera na ei ruangah, nangmah i ruangah leitlun hi camsiat in um seh a ti si. Ngai aw. Pathian in Adam i ruangah leitlun a camsiat. Cun Rom bung 5 cang 12nak ah, mi pakhat ruangah leitlun ah sual a lut, mi pakhat sual ruangah, cuih sual ruangah thihnak a thleng, thihnak cun mi hmuahhmuah a fan suak thluh. Curuangah Rom bung 6 cang 23nak ah, sual man cu thihnak a si a ti. Cuih sual man thihnak a leitlun mi hmuahhmuah in kan neihmi a si. Ziang ruangah? Adam i ruangah. Cuih sual man thihnak cu leitlun mi zaten kan nei thluh. Nang khal in na nei, kei khal in ka nei. Cuih sual man thihnak cu hi taksa thihnak a si lo. Himi te malte ka vun lo simfiang ta ding, malte kan vun ngai ta ding. Bible ah hin thihnak hi phun sarih lai kan hmu. Bible ah thihnak hi phun sarih, phun ruk, phun sarih, phun riat lai kan hmu ding. Cumi lakah sual man thihnak timi hi a tel ve. Thuṭhimnak ah Genesis bung 2 cang 16, 17nak ah na ei le na ei ni lala na thi ding a ti. Eden dum ih thihnak kha cu Pathian thawi ṭhen awknak a si. Genesis bung 2 cang 17 thihnak kha Pathian thawi ṭhen awknak, na ei ni lala na thi ding a ti. Pathian thawn taksa thinlung thlarau an ṭhen aw a si. A pahnihnak ah Hebrai bung 9 cang 27, minung hrangah voikhat thih ruat a si a ti. Hebrai bung 9 cang 27, minung hrangah voikhat thih ruat a si a timi kha taksa thihnak a rel duhmi si. Maw ṭhimnak ah hi ka vun lo sim, nan theih fek theinak ah ka vun lo sim ta. Rom bung 6 cang 6nak ah kan minung hlun cu a ti, ငါတို့၏ လူဟောင်းသည် ခရစ်တော်နှင့်အတူ လက်ဝါးကပ်တိုင်ပေါ်မှာ အသေသတ်ခြင်းကို ခံရ၏။ Kan minung hlun cu Jesuh Khrih thawn cross parah thah in a um a ti. Rom bung 6 cang 6 thihnak cu minung hlun thihnak a si ti kan hmu thei lala. Paul in Timote hnenah nunau zu va tuk le khualo tuk le nundan dik lo tuk ih a nungtu cu a dam lai hrimhrim in mithi a si a ti. Kha Bible ah thihnak phun tampi kan hmu. Cumi lakah Rom bung 6 cang 23nak ah sual man, sorry, sual man cu thihnak a si ti kan hmu lala. Rom bung 6 cang 23nak hi sual man cu thihnak a si. Sahre keu Bible in rak lehsakmi ah khan sualnak ih hlawhman cu a ti. Khakha sualnak ih hlawhman a si lo, sual man a si maw? Sual man cu thihnak a si timi thihnak cun a rel duhmi cu taksa thihnak men a si lo. Eden dum vek ih Pathian thawi ṭhen awknak men a si lo. Catuan thihnak, thih hnihnak, hell ram kha a rel duhmi a si. Curuangah mi hmuahhmuah in sual man thihnak leiba kan nei thluh. Ziang ruangah Adam ihsi thawkin, okay, kan thei zo. Step hnihnak ka kai ding. Psalm number 51, siarnak panganak kan zoh a si le, ka suahthlak ihsin mi ṭha lo ka si. Ka nu ih pum sung ka um lai ihsin misual ka si a ti. Ka ngai. Nu ih pum sung kan um lai ihsin mi ziang kan si, misual kan si. Asile sual man cu ziang a si, thihnak. Asile sual man thihnak leiba hi ziang tak ihsin kan nei ti le, nu ih pum sung kan um lai ihsin kan nei zo a si. Nu ih pum sungah voikhat tal khaini hmuam kan um maw? Kiki, na nu ih pum sung na um lai voikhat tal khaini na ther maw? Lamlam te aw, Mawite. Nu ih pum sung na um lai voikhat tal kuak na khai maw? Lamlam. Nu ih pum sung um lai ah voikhat man kuak fawp kan um lo. Nu ih pum sung um lai ah voikhat man sualnak si te tian hman kan tuah lo. Asinain misual kan si zo. Nu ih pum sung um lai sin misual kan si zo. Misual kan si kan thil ti a si lo. Kha ṭha te ngai aw. Misual kan si kan thil ti a si lo. Sual man thihnak leiba hell ram tla ding kan si kan thil ti a si lo. Na zu in ruangah hell ram tla ding na si lo. Nupa sualnak na tuah ruangah hell ram tla ding na si lo. Zutama na si ruangah hell ram tla ding na si lo. Curuangah zutama na sinak khan na beidong hrih hlah. Ruahsannak a um lai. Hlawhhlang na si ruangah hell ram tla ding na si lo. Beidong hrih hlah, ruahsannak a um lai. Nu le nu sualnak na tuah ruangah hell ram tla ding na si lo. Na tuah khal a si le beidong hrih hlah, ruahsannak a um lai. Zianghman sualnak a tuah lo tu khal hell ram a tla ding. Ziang ruangah? Nu ih pum sung sin misual kan si zo. Sualnak zianghman kan tuah hlan ihsin misual kan si zo ruangah Pathian hmaiah cun zutama pa le voikhat man kuak fawp lo pa khal hell ram kan tlaknak ding kan degree a bang aw cia a si. Sitama pa, mipa lo ih um thei lo nunau, nunau lo ih um thei lo mipa khal kha voikhat man kuak mom dah lo pa thawn kan hell ram tlaknak ding degree cu a bang aw thotho si. Curuangah thil sual kan tuah ruangih hell ram tla ding kan si lo. Cucun misual ral taktak pawl ih kan va van ṭha vek a ti. Thil sual zianghman na tuah lo ruangih vanram kai ding na si lo. Cutikah zuk le hmuam zianghman tham lo pawl an ui tuk, an thin a na. Nu lei pum sung um lai ah sualnak zohman kan tuah lo. Asinain misual kan si. Ngai aw. Hitin ka vun sim ding. Thil sual kan tuah ih ruangah misual si si bang ta sehla, thil sual kan tuah ruangah hell ram tla ding si bang ta sehla, thil ṭha kan tuah cun mifel ah kan cang ke, vanram kan kai ding tinak si. Si lo maw? Tuzan ah hi mah hun tla in ta telpi ka lung aw, zan dang ka lo hmu dah lo taw. Nunau na si hi thil sual na tuah ruangah a si maw? Oh, sorry, nunau na si hi na thil ti a si maw? Na thil ti ih ruangah nunau si bang, nunau ih si si bang ta awla, na thil ti ih ruangah mipa na cang thei sal ding. Nunau na si hi na thil tuahmi pakhat hman a tel lo, na original a si. Na thil ti ih ruangah nunau si na si lo. Cuvekin na thil ti ih ruangah mipa na cang thei fawn lo. Cuvekin sualnak kan tuah ruangah misual kan si lo. Curuangah thil ṭha kan tuah ruang khalah mifel kan si thei lo. Minung tampi in rinum te kan um cun, fel te kan um cun vanram ka kai ding ti cu thuphan. Ziang ven thil ṭha tuah khal awla misual na sinak a danglam lo. Na sam met tawi thluh awla, mipa ven cei awla, jean bawngbi hru awla, fala tla nei awla, nupi tla ṭhi khal awla, nunau na sinak a danglam cuang lo. Cuti vek ciah in kuak zu phiat thluh aw a zaten. Zuk le muam phiat thluh aw. Kawhhran ah rinum takin hna ṭuan aw. Nan group ah active bik si khal aw. Cucun misual na sinak a ti danglam lo. Curuangah kan thil ti ruangah misual kan si lo vekin kan thil ti ruangah vanram kai thei ding zohman kan um lo. Cucun ziang a phawh ṭhuk, ziang a langter? Minung dan in zohman vanram kai thei kan si lo ti a fiangter si. Na sual sir khal awla na kai cuang lo ding. Sual sir a thei lo. Van kainak dingah sual sir a thei lo. Nunau na si na sir a thei sawm. Thei hna. Kei khal in mipa ka si, ka sir a thei lo. Ka sinak a si. Nunau na si sir aw khal awla nunau na sinak a hlo cuang lo ding. Mipa ka si sir aw khal sehla nunau ah ka cang lo ding. Adam ruang ih misual ka si hi kei sir awk in umzia a nei lo. Vanram kainak dingah zohman in sual a sir thei lo. Asinain mi piangthar vanram a kai ding tu cun a thil sual tuahmi pawl hmuahhmuah sir aw seh. Cumi sawn cu si. Van kainak dingah sual sir thei lo. Minung dan in van kai thei kan si lo. Nu ih pum sung ihsin misual kan si. Nu ih pum sung ihsin misual a si zomi cu ziangti hmanin mi ṭha mi fel ah a cang thei nawn lo ti hi kan thei dingah ka duh si. A netnak bik ah ziang ruangah Pathian thawn kan um tlang thei nawn lo, minung dan in kan ti a si le Pathian ih khak zomi kan si. Khak kan thei ding, sunpit, a hmuipiat, tuithlar. Laimi in fale an khak tikah, pale in fale an khak tikah hitin an ti, "Ka pa i ti nawn hlah, kei khal in fa ka lo ti nawn lo ding. Tuih hnu lamah nang le kei hi pa fa kan ti aw nawn lo ding. Na thi khal le ka lo thei lo ding, ka thi khal le i thei hlah. Ka pa i ti nawn hlah, ka fa ka lo ti nawn lo ding. Na duhdawtnak ah va feh aw, na thi khal le ka lo vui lo ding." Cuticun pale in fa an khak ṭheu. Cuvek ih an khak zomi fa cu a sual a sir ruangah pa ih hnenah a tlungkir sal thei lo. Cutivek khak zomi fa cu ziang vekin thil ṭha va tuah khal sehla a khaktu a pa lungawi thei lo. Ziang ruangah an paten nawn lo, a khak zomi fa a si. Zu va in in sualnak duhduh va tuah khal sehla a pa thin a na cuang lo. Ziang ruangah thin a na lo? A khak zomi fa a si. Khak zomi fa cu a thil sual tuah ruangah a pa thin na nawn lo. A thil ṭha tuah ruang khalah a pa lungawi lo. A pa thawn pehzom awknak an nei nawn lo. Khak zomi fa cu ka sir aw tuk aw tiin duh tik tikah pa ih hnen tlun a ngah lo. Cuti vekin kannih khal Pathian thawi kan ṭhen awk hi Pathian in fa ihsi a khakmi kan si. Johan bung 8 cang 44nak. Johan bung 8 cang 44nak kan zoh asile, "Nannih cu nan pa Satan ih fa nan si, tuah nan duhmi khal nan pa ih duhnak nan tuah," a ti kha. "Nannih cu ka fa nan si, nannih cu nan pa keimah ih fa nan si," in ti nawn lo. "Nannih cu nan pa Satan ih fa nan si." A rel duhmi cu nan pa ka si nawn lo ih ka fa nan si nawn lo tinak si. Pathian in Eden dum ihsi in dawi suah ah hin, nau le nu, Pathian in Eden dum ihsi in dawi suah ah hin, Eden dum ihsin va suak phawt uh la, nan sual nan sir tik tikah ra kir uh ti dawimi kan si lo. Va suak phawt uh la, felte nan um tikah ra kir uh ti dawi suahmi kan si lo. Fa ihsi khak zomi kan si. Pathian ih khak zomi kan si ruangah leitlun ah taima takin, fel takin tunah nung khal awla, um khal awla, Pathian hnaṭuan in rinum takin um khal awla tunah hin Pathian na parah a lung a awi cuang lo ding. Nupi uire cu a pasal in a mak ih a uiret hnuah cun a nu le pa inn ah a va um ding. Cu uire nu a pasal ih a mak zomi uire cu a nu le pa inn ah bungbel fai tein va khol in, ek in va khol in, inn tla va ṭaih fai in, a taksa tla zing tin va kholh fai in, ka pasal hrangah tin rinum tein va um sehla, a pasal a lung a awi kem? No. Ziang ruangah khak zomi aw, uire ṭhen zomi nupi a si. Uire ṭhen zomi nupi cu a nu le pa inn ih a taimaknak, a felnak, a taksa kholawk fainak, a thil ṭha tuahmi in a pasal lung a awiter lo. Cuti vekin leitlun ih kan tuah ṭuannak, felnak, zuamnak in Pathian lung a awi cuang lo lawlaw, minung dan in van kai thei kan si lo ti hi kan theih dingah ka sim duh nasa a si. Uire nu cun, "Kan pa in i ngaidam thei pang a," tiin a taksa kholhfai sehla, felte hna va ṭuan sehla, an pa in a lung a awi kem? Lamlam, an pa ih a maknak san cu a taksa kholhfai lo ruangah a si lo, a uiret ruangah a si. An pa ih a maknak san cu bungbel a kholhfai lo ruangah a si lo, a uiret ruangah a si. Nang le kei Pathian in Eden dum ihsin in dawisuahnak san hi kan zu in ruangah a si lo. Curuangah zu phiat ruangih Pathian lungawi dingah ruat hlah. Pathian Eden dum ihsi in dawisuahnak san hi kawhhran ih kan pumpek awk lo ruangah a si lo. Kawhhran ih na pumpek awk ruangah van kai dingah ruat aw hlah. No. Pathian in maknak san cu, in dawisuahnak san cu kan uiret san ruangah a si. Amah hnong in Satan ih duhnak kan thlun kha Pathian thinnatnak a si. Cucu in khangnak san khal a si. Curuangah minung dan in ziangti hman in vanram kai thei kan um lo. Ai, kan caan a rei tuk. Okay. Kha minung dan in zohman vanram kai thei kan um lo ti cu kan thei fiang zo ding tiah ka ruat. Matthai bung 5 cang 20nak, neta bik taktak, Matthai bung 5 cang 20nak ah Jesuh in, "Nan felnak in Farasi pawl felnak a lan lo ahcun vancung uknak nan lut lo ding," in ti. Farasi hnakin nan fel sawn lo ahcun vancung uknak nan lut lo ding in ti Jesuh in. Farasi hnakin fel cu rel lo, Farasi tluk hman in kan fel thei lo. Farasi pawl hnak ih fel cu rel lo, Farasi tluk hman in kan fel thei lo. Farasi pawl cun ṭhenhra ṭhenkhat hmanhman an pe thei. Farasi hnak ih fel cun ṭhenhra ṭhenhnih hmanhman pek a ṭul. Farasi pawl cun zarhkhat voi hnih rawl ul thla an cam thei. Farasi pawl hnak ih fel deuh cun zarhkhat voi thum dam sung rawl kan ul a ṭul. Ngah lo. Farasi pawl cun Moses dan 613 an thlun thluh thei. Kannih dan pakhat hman kan thlun thei lo. Farasi pawl cun, ziang si, the books of Moses kan ti. Moses cabu, Genesis in Deuteronomy, an by heart thluh thei. Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy tin an by heart a si lo. Genesis chapter 1 verse 1, "In the beginning God created the heaven and the earth," verse 2, verse, an by heart thluh a zaten. Farasi pawl hnak ih fel ding cun a si lo bik Joshua tiang tal kan by heart ṭul. Jesuh in Farasi pawl hnak in nan fel lo cun vanram nan lut thei lo ding ti. Farasi hnak ih fel thei zohman kan um lo ruangah minung dan cun vanram lut thei ding kan um lo si cu. Anmah hnak ih fel rel lo, anmah tluk hman in kan fel thei lo. Curuangah kha nau le nu, hi thu a rak ngaitu hmuahhmuah kan thei kei uh. Felnak rinsan ih van kai tum pawl an hlawhsam ding. Dan thlunnak ih van kai tum pawl an hlawhsam ding. Jesuh in Farasi hnakin kan fel thei lo tiin thei cia lutuk. Farasi hnakin kan fel thei ding khal Jesuh in a beisei taktak lo. Cucingin Farasi hnakin nan fel lo ahcun in ti thotho ih ziang ruangah kan fel thei lo zia thei awkter in duh. Felnak ih van kai tum pawl beidong hai seh tiin duh, ka va duh tak em. Felnak le thil ṭha tuah ih van kai tum pawl beidong seh ti Jesuh in in duh. Dan thlunnak ih van kai tum pawl beidong hai seh. Sabbath ulh vek men ih van kai tum pawl beidong hai seh ti a duh. Curuangah Jesuh in ziang theiter in duh. Johan bung 14 cang 8nak kan siar a si le, aw, cang 6nak maw cang 8nak si. Keimah hi lamzin le thutak le nunnak ka si. Keimah lo in mi zohman Pai hnen an thleng lo ding a ti. Jesuh in vanram kai na duh taktak a si le, na dan thlun bansan aw ti in duh. Na fel bansan aw ti in duh. Na zuamnak bansan aw ti in duh. Ziang ruangah Farasi hnakin na fel lo ahcun in ti. Farasi hnakin kan fel thei lo cun van kainak dingah Farasi hnakin fel tum a ṭul nawn lo. An hnakin fel rel hnak anmah tluk hman kan fel thei lo. Curuangah vanram kai a duh taktak tu cu Jesuh in keimah hi lamzin umsun ka si a ti. Lamzin umsun ka si a ti. A ṭongkam ah lamzin umsun ka si a ti lo nain a hnuai kan zoh a si le mi zohman keimah ih si lo in Pai hnen an thleng lo ding a ti ruangah Jesuh ih lamzin umsun a si a fiang a si. Curuangah vanram kai na duh taktak si le Jesuh lawng hi lamzin umsun a si. Na thil ṭha tuah kha bansan aw van kainak dingah. Van kai ding dinhmun na din hnuah thil ṭha tuah aw. Van kai ding dinhmun ih na din hlan ih na thil ṭha tuahmi kha leitlun hrangah a ṭha tuk, van kainak dingah san a tlai lo. Curuangah Jesuh ih lamzin umsun a si timi te tuzan ka sim duh. Minung dan in vanram kai thei kan si lo. Ziangti hman in Pathian thawn kan um tlang thei nawn lo a si ti kha tuzan hmanhmawh takin ka sim lala a si kha. Na ṭong a rang in ti a rang ngai. Sim duhmi le tam tuk. Caan le a tam lo. Ti aw rel zo bang nau le Australia lam kha ngaihtuah lo an theih si lo an nih an caan kha. Pathian a thu kan zate hrangah thar an thlawn suah hram seh. Amen.